mood. Diolch yn fawr, Mae chi'n disgwyl barddoniaeth hwn, wedyn dwi'n nocio top mics na'n doff. Yn Gogledd Cymru, Wedyn ni'n lwgo. Ni'n cael bach o sŵn hwnna. Un, dau, O, na ni. Cool. Bach o rumble yna. Cael o'r... Ed Holden, dyn ni, a.k.a. Mr. Formula. Yn anffodus ni, beatboxer ddim wedi dod ymlaen gymaint yn ei iaith Gymraeg, so mae'r bit nesaf mae'n gorau fod yn Saesneg iddo fo gweithio. Di hynna'n iawn? Dych chi'n mynd o'na? Mae hynna'n iawn, di? Alright. Nath ni sgwennu'r bit nesaf yma amdano fi anyway, so... Alright, so hwnna ydy'r canu, a rwan beat a canu yn un bryd, right? Os da chi'n mynd i glwad o, gan i ddweud fo.
sgynna'n barddoniaeth i chi, oce? So, be da ni'n mynd i... So, be da ni'n mynd i wneud ydy, da ni'n mynd i wneud ychydig bach o sound effects. So, ma'na well anyway, so, bach o sound effects. Okay, cool. Da ni'n mynd i wneud ychydig sound effects. Right, da ni'n mynd i cychwyn efo be da ni'n alw'n siren, a mae pawb yn mynd i dio'r trick yma allan, oce? So, pan ma'n i'n ifanc, pan ma'n i'n bach, ma'n i'n mynd fel hyn, pan ma'n i'n ysgol gynradd, da ni'n mynd... Ni-na. A na fo, a wedyn nes i ddysgu fe'n nes yma, ac nes i gael, o'n i'n addicted yn neud o, ac oedd yn gael fi fan i lot o drwbl. Ond anyway, dwi'n mynd i ddangos i chi, wedyn dwi'n mynd i ddangos i chi sydd yn neud o'ch hynna, a da ni'n mynd i neud un siren anferthol yn y Columba Club. Iawn, son da'n iawn? Neu, iawn? Iawn am chdi? Wicked. Alright, so son da'n hyn. A wedyn, os ychydig yn ôl yna rhyw stabbings yn digwydd yma roedd, neu rhywbeth. So, sa chi wedi bod yna adeg yna, a sa chi yn y clwb, a sa Ken Edlin gorau mynd yna, so di swnio rhywbeth fel hyn. Right, dwi'n mynd i ddangos i chi sut mae hwn yn gweithio, a da ni'n mynd i wneud un siren anferthol. So, peth cyntaf, dwi'n siŵr ond os da chi hyd o clywed fi draw fan'na. Ella bod chi'n just sbio mi fatha, mae'r boi na just neud symudiadau weird efo i breichio a falle. Anyway, right, os da chi'n clywed fi, ideal. So, beth da chi'n gorau wneud ydy plygu gwefus i chi fel hyn, fatha pysgodyn. O, like y ffordd mae pob yn mynd rownd y pillow fel yna, fatha. Beth sy'n digwydd yn fan'na, ie. Alright, so da chi'n mynd o hyn, oce? Fatha pysgodyn. Yeah, show us your best fish face. Alright, okay, rwan, ie. Dan o top, yn erbyn y gwefus gwylod fatha fel hyn. Fatha, dwi'n fach fel Bugs Bunny fel. Siwch hwnna. Yeah, good. Da iawn, da chi wedi gael hwnna i dod. Alright, okay. Wel, os ti blaen, ie. Ti wedi gael hwnna? Right. Cool. Alright, rwan, hwn yw'r trick wan, cyn i chi drio fo. Mor galod y fedrwch chi, okay? O'r ysgyfaint, dwi'n siŵr chi'n mynd o hyn, okay? Ond beidwch yn symud y ceg, ie? So da chi'n mynd... Yeah, jump it open up. Gwartheg, ynddi? Zombies y gwartheg mewn un peth. Yna brysyn. Anyway, okay, right, yn sydyn, trick nesa, hofrennydd. Mae'n rhaid i cael bach o dŵr cyn i ni hwn. Ac, dy'r boys, tylu ban, yn mynd i chwalu fi am dinistro speakers nhw yna dyn os, fydden nhw'n iawn fydd. Okay. Alright, just double check. Alright, dyma ni, hofrennydd. Sydyn iawn, beth sy'n digwydd am hynna. Pam da ni beatboxio, o pam fi'n beatboxio anyway, mae yna llwyth o synnau gwahanol fel da chi wedi clywed fi wneud, ond mae yna mond dwy ffordd da chi'n gallu gwneud y synnau yna. A be da ni'n galw hynna ydy mewnol ac allanol, sef inward and outward, okay? So mae allanol really syml outward, allanol yn golygu bod chi'n chwythu air allan. So os ti eisiau gwneud beat yn chwythu allan, ti'n gallu mynd fatha... Os ti'n ei hynna heb stopio, ti'n mynd i redeg allan o wynt, ia? So beth ti'n gorau wneud ydy sŵn mewnol, inward, i golygu bod chi'n gallu anablu tra ti'n neud y curiad, okay? So os ti'n mynd fatha, a roi hwnna mewn i beat, okay, so mae'n y cyfnod yna dwi wedi anablu, okay? Ond mae sŵn hofrennydd yn fatha, ti'n mond yn neud sŵn mewnol, so ti'n mond yn anablu, so ti'n mynd gael chwythu allan, okay? So mae hwn yn trick rili anodd. So y peth cyntaf, cael gwarad o'r aer yn yr ysgyfaint. Okay? Be ydych chi'n gorau wneud ydy hyn? A os ydych chi'n dychmygu na dan o top fi di'r microphone, okay? Sgynnu dan o fel go iawn. Okay, so mae tafod chi fel, yeah? So be ydych chi'n gorau wneud i plygu tafod chi fel. So mae'r tafod i plygu fyny tu ôl i dan o top chi, okay? Cadw fod i plygu fyny fel yma nhw. Symud o'r ochr tu o fyma, okay? Okay? A be ydych chi'n gorau wneud o?
Nes o'n ei synwyr mewn eiliad, wel, yn gobeithio. Cadw fo fel o. Okay, cau y ceg wedyn fel hyn, fatha pop-art. Na, okay. So chi'n mynd o hyn, okay? A dyn beth ydych chi'n gorau neud ydy, yn nadlu mewn, dim trwy, ond trwy hwn. Ac os ydych chi'n gael y pressure yn iawn, ys y fel